Itatawen 2025 or Iditawen 2025 imbing light Baguio City Engineering Office at dumanon iti 30 a horizontal projects tina i-record babaan iti local development fund projects iti syudad. Manipod iti naso bilang 5 ti major development projects bayat at 30 katupat ti barangay development projects. Sa 10 katwalo ditoy ti maibilbilang kas completed 8 ti ongoing, may isa ti terminated gapo iti parikot iti kontraktor ken sa 10 katdua ti saan pay anay implementar gapo iti parikot iti bidding ngem na ipanamnama analpas ti planning dagitoy a proyekto. Sigon iti CEO, adda ti 46 a proyekto ti manamnama nga ipatungpal ti opisina, pakairamanan dagiti nabatbati a proyekto iti napalabas sa tawen. Pakairamanan dagiti proyekto ti kalsada, retaining walls, slope protection, sidewalk developments, and drainage systems. Our major development, meron itong 91,300,000. Okay, 91.3. And for our barangay development, we have 38,700,000 for a total, sir, of 130 million.